Öğren urlaman ve bedeme yanıkı Karar bede yanık karar Ayda ve bu zemre Alga ayda bu zemre Самое сложное в башкирском языке – это глагольные формы. В одном глаголе может заключаться несколько выражений. К примеру, алмагандыктандыр. Ал – бери. Алма – не бери. Алмаган – не брал. Алмагандык – то, что не взято. Алмагандыктан – из-за того, что не было взято. Алмагандыктандыр – из-за того, что было предложено, но не было взято. И все это в одном слове. В этом сложность, красота и многогранность башкирского языка. Но для разговорной речи нам такие сложные глаголы ни к чему. И поэтому не пугайтесь длинных слов в тексте. Вы можете понять, о чем речь с главного слова и нескольких аффиксов после него. И сегодня вспомним самые простые формы глаголов. Ал – бери, прошедшее время. Мин алдым, хин алдың. Ул алды, беҙ алдык, һеҙ алдығыҙ. Улар алды. Настоящее время. Мин алам. Хин алаһың. Ул ала. Беҙ алабыҙ. Һеҙ алаһығыҙ. Улар алалар. Будущее время. Мин алырмын, хин алырһың, ул алыр. Но здесь запомните простое и нужное правило. Не будет ошибкой, если вы будете употреблять настоящее время вместо будущего, особенно если само время обозначено конкретным словом. Мин иртага алам. Я заберу завтра. Хин эссагаттан алаһыңмы? Ты заберешь через 3 часа. Кис кинога бараһыңмы? Юк, кинога иртага барам. Пойдешь вечером в кино? Нет, в кино пойду завтра. Достар, һеҙҙән менән шул тиклем күнеле. Әйе, беҙ ысынлап та ныҡ дуҫлаштык. Нимә генә эшләмәнек без бергә. Спектакль ҡараныҡ. Айтыуарҙың оҫтаханаһына барҙык. Фотосессияға булдык. Йырҙар яҙҙык. Әйе, беҙҙең хәҙер шаҡмаҡ этнорог төркөмө бар. Азалия, тел өйрәнеү өсөн иң мөһиме аялмай, тартынмай күберәк һөйләшергә. Әйе, мин беләм, осрашҡан һайын ҡыуанам. Ул яҡтан беҙгә рәхәт, беҙ башҡорт мәктәбендә уҡыйбыҙ. Тик шулай булһа ла, башҡорт мәктәптәрендә балалар күберәк үҙара русса һөйләшә. Был бик күңелһеҙ күренеш. Телдең киләсәге бит беҙҙең ҡулда. Ысынлап та, беҙ үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡларға тейешбеҙ. Шуға ла үҙҙәре башҡортса һөйләшәйек, бай, яғымлы һүҙҙәр менән. Әйе, туған телдә һаҡларға кәрәк. Башҡорт теле заман теле булырға тейеш. Әгәр ҙә башҡорт телендә һөйләшмәһәң, ул юҡҡа сығасаҡ. Айсулпан, һин бына ниндәй телдә уйлайһың? Башҡортсамы, әллә руссамы? Төрлөсә, әгәр ҙә урысса фекеремде әйтергә кәрәк икән, русса, ә былай башҡортса уйлайым. Мин геймер һәм уйындар турында уйлағанда русса, ә башҡа ваҡытта башҡортса. Иң мөһиме ғаиләлә башҡортса һөйләшергә. Беҙ ғаиләлә үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ. Мин һөйләшә уҡыйым, тик тырышам. Азалия, һин тырышһаң, башҡалар ҙа тырышасаҡ. Ғаилә теле туған тел булырға тейеш, ә туған тел ул әсәйеңдең һәм атайыңдың теле. Башҡорт телен барыһы өйрәнһен өсөн, беҙ өлгө булырға тейешбеҙ. Тел өйрәнеү ҡыйын түгел, теләк булһын. Инглиз телен өйрәнгәндә лә башҡорт телен белгән кешеләргә еңел. Инглиз телендә лә В, М, Ф, Һ, Ә өндәре бар. Әйе, тел логикаһы береш. Беҙ әле немец телен өйрәнәбеҙ, унда ла башҡорт теле белеүе ярҙам итә. Башҡорт телен белгәндәр бар төрки телдәрен дә аңлай һәм тиҙ һөйләшеп китә ала. Әйе, беҙ Төркиәгә барғайныҡ, телдәре аңлашыла, Ҡаҙағстанда ла. Мин хәҙер татар телен аңлайым. Ҡырғыҙстан, Үзбәкстан. Төркмәнстан, Азербайжан. Рәсәйҙә Башҡортостан, Татарстан, Сыуашстан, Якутстан, Ҡарым татардары. Алтай, Тыва, Хакасия. Гагауздар, уйғырҙар, ҡара-ҡалпаҡтар. Кавказда ҡумаҡтар, балҡарҙар, ҡарасәйҙәр, ҡарайымдар.
Бына бит бер тел өйрәнеп, нисәмә халык менән аралашып була. Башкорт теле нисәмә телдәргә асҡыс һәм, иң мөһиме, башҡорт теле беҙҙе дуҫлаштырҙы. Бәлки клип төшөрәйектер? Дуҫлар йырына. Бик яҡшы фекер, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ! Әйҙәгеҙ! А для нашей песни запомним одну хитрую глагольную форму. В аффиксах «ганда», «гэнда», «ханда», «кэнда» заключено наречие «когда». Ашаганда – «когда ты ешь». Ашаганда – «тигултыр», «сиди спокойно, когда ешь». Мин кайтканда «хин өйҙә бул». Когда я приду, ты будь дома. Киткәндә ишекте биклә. Когда уходишь, запирай дверь.